Kert Jõeäär , esimest korda siin Kullamaal Estonian Cup rattamaratonide sarja etapp toimub , kuigi maraton ise juba 16. korda . Sina oled teist etappi järjest võidumees , üle-eelmisel etapil lasid küll võistkonnakaaslasele võita . kõigepealt räägime tänasest sõidust , et kuidas sa kokku võtad , et Reinuga vist oli päris mõnus sõita ? jah , et Reinuga oli täna jah . hea sõita , et ta ikka tõmbas kõvasti nende sihedamate lõikude peale , et kõvasti abi oli temast , et ja koos sõitsime niimoodi ja tulime just niimoodi , jõudsime just lõpuni . no oli see kohe algusest peale niisugune plaan , et siin tuleb ette minna või mida sa enne mõtlesid ja kuidas see siis reaalselt teostus ? jah , et siin alguses oli kohe kolmandal kilomeetril juba läks nii raskeks ära , et põllud ja metsa vahel seal mingi raiesmike peal , et vesin oli ka , et seal palju vihma sadanud viimasel ajal , et seal oli ikka raske , et see tegi juba seal omad korrektuurid kohe ära ja see lihtsalt raske rada , et lihtsalt hooga läksime ja oli ka vahe sees korraldus . no ma vaatan , et see finišiaeg oli natuke üle 2,5 tunni , et või sinnakanti , et oli siis üks hooaja raskemaid sõite ? Kas nüüd raskem , seda ma ei oska öelda , aga rada oli küll jah raske , et ma ei olnud ise ka siin neid Marimetsa kapis sõitnud varem , et ei teadnud üldse neid maratone siin , et täitsa meeldis see sõit siin , et raske . no et ütleme , sinule sobilik sõit , et rada oli ikkagi niisugune mõnusalt raske ja nõudis pingutust ? jah , et ega niisama niisugune raske ei olegi lahe , et õnneks seal raja teisel pool olid hästi mõnusaid singleid hästi palju ja et see just meeldis . Singlid teevadki selle nagu sõidu tavaliselt lahedaks . no hooaeg on nii kaugel , et see oli hooaja siis 6. etapp . järgmine 7. etapp on Jõulumäel , siis hakkavad mahaarvamised , sul ühte etappi kirjas ei ole , aga viimased tulemused näitavad , et ambitsioon võita 3 hooaega järjest Estonian Cupi pole kuhugi kadunud . ei , kindlasti jah , et praegu kõik nagu plaanipäraselt , et loodetavasti järgmine etapp läheb ka kenasti , äkki õnnestub liidesärk enda kätte saada , see eesmärk on . no lühidalt kokkuvõttes veel , et kuidas sa seda rada ja päeva iseloomustaksid , kokku võtaksid just emotsionaalselt , et oli niisugune tore looduses kulgemine , sai vaadata , nautida ka ? kindlasti jah , et väga lahe oli , et ma arvan , et päris paljud ei olnud siin käinud siin seda maratoni sõitmas , et kindlasti väga positiivne elamus ja kindlasti , kellel täna jalga oli , need siin tulevad päris hea kohaga lõpuks finišisse .